Efendim, efendim, canım efendim, ben senin kulunam, sen benim sultanım. Yüzün şemsi kamer, gözlerin nurdur, aynı hilale benzer kaşların, benzer kaşların. 18.000 alem hüsniyen kudur, lebbin kevseri, dürdü düşleri. Efendim, efendim, canım efendim, ben senin kulunam, sen benim sultanım. Seni sevenlerin can içinde canısın, aşıklar katredir, sen ummanısın, sen ummanısın. Gönül bir gemidir, sen kaptanısın, yelken açmak ister bu dervişleri. Gönül bir gemidir, sen kaptanısın, yelken açmak ister bu dervişlerin. Efendim, efendim, canım efendim, ben senin kulunam, sen benim sultanım. Ya Wayîr, ya Xizir, ya Bamasur, pîro destur. Destur Şahî Merdan Alî ra, Eren Erol ra, Şah Baba Mansur ra, Kureş ra, Düzgün Babay ra. Vallahi, vallahi. İsmail bira, rizaletîyen vazeme to ra, tî kî xizmetê kena ma rê. Allah eyvallah. Heq razî bo, Heq to ra kî razî bo. Bername ma Binge, ore İstanbul de, Zeytinburnu'ye, dergahê Erikli Babay de, lê ma de, pîrê ma Bamasuruz, Binali, Pîr Binali Doğan esto, pîrê ma Bamasuruz o, Çayırlıya ra o. Pîro to nas bikeme. Sima xêr ame, sarê çimanê ma ser ame. Allah eyvallah. Naza İstanbul o, Zeytinburnu yo, naza dergah wa. Dergah Erenleren a, Xorasan pîrî yo. Ez Seyîd Muhammed Erîyek. Ceddê ma wo anca. Amo na dîyar de mekan gureto. Nika ez îk namê mi Binali yo. Baba Binali vanê memleket de. Bomosuruz o. Ocaxa mi Bomosuruz o. Ez Erzingan, Çayırlî, Bozaxa. Dewa Bozaxa. Dewa Bozaxayî de amo rîyê dinya. Tabî ocaxa ma murşîd ocaxî ya. Yanî talibê xo estê. Murşîd ocağı olduğu için Kuresîk talibê ma wo. Talibê Kureş, talibê ma, yanî gerek Erzingan de, Elazığ de, Tuncelîye de, Varto de, Xinis de, Tekman de, Aşkale de, efendim, Karlova de, Karer de, Sivas de, Karer de. Talibê ma, talibê ma zaf ê. Eyvallah. Onun için murşîd ocağı yo, pî kalikanê xo ra ma mîras gureto. Na raye ma rê yadîgar verda. Efendi, onun için ez îk memleket de mi na raye rê xizmetî kerdêne. Kalikê xo ra cem cemaat musu. Namê kalik çik o? Namê kalikê mi Baba Heyder yo, çê Seyîd Velî yê. Ya. Kalikê mi vatên, oğul ma Seyîd Mahmudanê verê çemî me. Yanî Baba Mansurî, laco pîr Seyîd Mahmud o. Ya. Ma Seyîd Mahmudanê verî çem ra amayîme, uza ra îşte hetê Tercan vanê, nika Sayirlî ya. Hetê Tercan de ora mekan gureto. Uza ora efendi artık uçka mendî. Kot kî kalikê ma mekan gureto se, uza de hewsê xo estê. Efendim, hîrê quşax kalikê xo, hewsê xo ê ma uza Derekale de estê, efendime söyleyeyim, Çilxoroz de estê, Yaylo Pîl de estê, Sosinge de estê, Tolistan de estê, Tolostan de esto, Çîrnige de estê, Bamasuru. Heya, heya, Seyîd Xan esto, kalikê ma pîl amo ortê, Talibu, Ewiku, uza kam estê, Putikanî estê, talibê ma yê. Ya. Uza de mekan gureto, hewsê xo uza ro, mezela xo uza ra. Îşte pêro ortê talibu de mekan gureto. Nika kot kî kalikê ma mezela xo estê, ma ra zîyade talib ci rê wayîr o. Talib hews kerdo, efendi, sonê zîyaret kenê, qurbane kenê, loqme benê. Teberik cênê, tabî, yanî. Sonê qurbanı loqme kenê vila, çilan sonê, zaten raya ma henî ya. Raya ma henî ya. Raya ma ewkê xo, mesela, pî kalikanê xo ra çixa ke şî heqîya xo, înî ra baxê xo qoparmis nêkerdo. Ya. Î pêro lewe der o, cîyarê xo, dîyarê xo, şêr kena îşte Yoxurxolê xo esto, Qixlerê xo esto, Topuzlu Baba esto, Duzgin Baba esto. Efendi, pêro ortê cîyarê dîyarî der, pîya hîn hata nika hîn dem devran ramito. Tabî, waxtê ma daha bîbê, îşte, pêro dağılmış bî. Waxtê ma xirabin ame baba. Helbet, nika a roza îtîqatê a roze, efendim, sevda a roze, cem û cemaatê a roze, îtîqatê a roze, tabî kî çok farklı yo, nika ma ara yer de mendîme. Yani ara, özellikle seranê mi de, mesela seranê mi 67 serrî yo, 67. Epey zaman o, epey serrî. Nika ma şêrê verênîye kemî, şêrê na hal kemî, zük ma nika babayên kemî. Efendi, îşte, ocax nika ma ocax ca verda, amayme bîme cemevî de kurum dedesi. Ya. Efendim. Yahut roya ma de murşid esto, pîr esto, rayber esto, talib esto, misayib esto, îqrar esto. Efendi, cem cemaat esto, o hîn esto. O ma hîn, ma nika amayme naza, ma kî mendme orta yerde. Velhasilî, Soma bakalım, Heq sonî xêr bikero. Nika ma wazeme ke îşte pî kalikanê ma ra, hawk ma rê mîras mendo, yî biramîme, araya biramîme. Ama dê nika rozê şîya, rozê verda, çax verdo ra. Mesela Davut Sulari vano ya, şey, diyarına uğradım, diyar aynı diyardı, eller değişmiş vano. Ma diyar aynı diyar o ama eller değişmiş. Fikir vuruyor, talip vuruyor, efendi. Pîr talip arê xo mesafe kuto zî. Tayê dedey raye değiş kerda ya. Ya o tayê dedey ya. Nika Ali Baba, ebe Heq bo, yani o inancê to bo ke nika muşkul danışacak pîr nêşkîme bivînîme. Yemek ihtiyacı ya ma esta. Hama îşte hawa ke raya ramita î murşid nêşkîme bivînîme. Pêro şî, şî heqîya xo, tayê pînana çekilmiş bî. Yani ilk dest onto. Miradî nam ke. Miradî, elbet miradî. De nika pîrê naza ya estê, her cemevî de sona babay estê îşte, kurum dedesi vanê. Ya. Ya pers kon pîrê tu kam o nêzon, rayberê tu kam o nêzon, ocax aw doğru dürüst belli nîya, bira tu. Talibê sima kam î? Talibê sima kam o, o kî belli nîyo. Efendime söyleyeyim, nero bira tu cayê xo vato, nê misayibê tu esto, ma çutir nîstaro naza. Na poster tu çutir nîstaro? Ne, doğru. Çutir nîstaro? Cemevi başkanı vato ki bêro so, o bîyo baba. Gerek nîya mebo baba. Elbette ki, elbette ki işte yani, o post, posto Xorasanî yo. Yê evladî yo. Yê evladî yo. Yani kam ke Alî evladî yo nîseno ro. Ha, tamam, Alî evladî yo ama o gerek raye bizano. O gerek raye mesela pîrê xo ra xebera xo bibo, rayberê xo ra xebera xo bibo, talib ra xebera xo bibo, raye ra xebera xo bibo. Ema zu pîr kî post, mesela ez esker ra amo, talib çêver birna. Kalikê mi şîyo heqîya xo. Pîyê mi honde ewk nêkeno, yani cem cemat honde nêzano. Zamanê ma de, yani o devir de ma ra verîk efendi, hawo ke bağleme cineno, hawo ke wayîrê xo yo vatêne pîr o. Tamur guretene ha wayîr o, ha tabî yani, talibî ra keramet wazeno. Talibî ra mucizet wazeno. Talibî ra zaf çî wazeno. Ema pîr kî î hurê nîyard, talib fazla ewk nêkeno, yani nêceno qale. Gerek pîrîk pîr bo, talibîk talib bo. Ê nika ne o talib mendo, ne î pîr mendî, ma mendîme ara yer de. Ma mendîme ara yer de. Efendi, işte tu gege vana ki Ali Baba, zemanê verenu ra işte ma rê qeşey bike. Kalikê to çi diyeceğim girêdene, cemê verênî ma rê. Nika kalikê mi. Ziyarek bîye çês ma de. Tabî, kalikê mi mesela jiyare bî. Kalikê mi jiyare vetêne. Heya. Jiyare vetêne, yani görgü cemi vanê. Heya. Qurbanle misayîb amêne. Misayîbo tabî cem girêdêne, îra tepîya o rayber ver misayîbu do, misayîb ardêne ortê cem. Ardêne cem, işte pîr verde, verê pîr de îdî gulbang guretêne. Rizalixîye guretêne. Efendi, guretêne raye. Yani nika her kes vano ma Alevî mi, talibî mi, ne bira, tamam de qeydê to esto. Pîr tu qebul kerda, tu vecîya dara pîr, tu sorguyê xo do, tu îqrarê xo do. Efendim, pîrê xo, rayberê xo, murşîdê xo, misayîbê xo, îqrarê xo zana. İşte pîr yeno çê to, gulvang dano, o dano loqmî. Evet. Ema tu, ne tu rîyê pîr dîyo, ne pîr rîyê to dîyo. E tu vana ke ez efendime söyleyeyim, talibû ya, kolay nîya. Pîr tu qebul kerda, raya tu qebul kerda, tu îqrar do raye. Velhasil ki do raye zamanı ra. Peki, î îqrarê xo sürdürmüş kena, îqrarê xo rê sadiq a. Yani işte daha vanê ya, öl îqrar verme, öl îqrarında dönme. Tamam, ya. Tu î de hata roza ewrêne î ewkê xo, îqrarê xo ana hurên. İşte nî pêro o ewkê. İşte o zaman işte çar biray kutêne binê ewkî, yani binê zu, îra vatêne, ju bezo sipe. Bezo sipe. Zê kefen manê, zê kefen manê, ya. Binê de gulbang guretêne. Ya. Efendim, xutbe 12 îmamû, xutbeyê 12 îmamû ser wendêne, îra tepîya tarixî dêne piro. Tarixî dêne piro. İşte tarih altında geçenin sorgu sualı olmaya vatêne. Ya. Nika tabî nu şey ebe tirkî va ardêne, ya, gurênî. Mesela nika vanê ke işte bê tamamen zonê ma kirmanckî nînî biyarîme hurê. Ya tamam de kolay nîyo. Doğru. Hawo ke mi dîya, kalikê mi sorgu sual ebe zonê tirkî ardêne hurênd. Îra tepîya mesela îqrar girêdêne, silî vêsnêne, delî uyandırmış kerdêne, mersîyey vatêne. Nu görgü cemî bî. Sorgu sual pers kerdêne. Orada qapı komşu ra ci ra rajî yo. Her hal pers kerdêne. Pîrê to heq o, reyberê to heq o, îqrarê to heq o, misayîbê to heq o. Çar, dört kapı çar, dört kapı 40 makam Heq o. Cîranê to Heq o. Cîranê to Heq o, kapı komşu Heqî Heq o, ana baba Heqî Heq o. Eyvallah. Pêro pers kerdêne. Eya. Nîno, yanî Heq vatene kolay nîya. Der cîranî to ra razî yo se vano Heq o. Yoksa ne Heq o yanî. Doğru. Bütün nî ardêne hurênd, î Heq kerdo, rizalixî guretêne. Îşte, çutir ke sona a dinya xatir wazena. Yedik içtik konduk göçüyoruz, ahiret hakkınızı helal edin vatêne. Ya. O şekilde helallaşmış bîyêne. Îra tepîya hona tarixê dêne pişt rê. Efendi. Nu nîya qurbanê xo sara birnenê, kemerbest bağlamış kerdêne, guretêne raye, görgü o şekil ewk kerdêne. Îra tepîya a jîyare ewk de fetelnenê ortê zu qab de, qazan, yanî zu lê, zu lê ağonenê. Ortê de fetelnenê, dua wendêne kalikê mi. Seyr, efendi, ağwe ra misayîbû guretêne îşte, dağıtmış kerd îşte. Vatêne ya Saqa Hüseyin, pîrim Saqa Hüseyin, İmam Hüseyin aslında o ewk dağıtmış kerdêne, ağwe dağıtmış kerdêne. Saqa suyu o bî. Nika cemû de ma bonê Saqa suyu dağıtmış kerdêne. Ne bira kuyo misayîb. Ya. Kuyo tarixî. Ya. Kuyo efendime söyleyeyim gulban. Kuyo nika. Efendi, îra tepîya, tabî nu görgü cemî ya bî. Zu kî görgü cemî ra zîyade pîrê, wayîrê wayîrê xo. Wayîrê wayîrê xo venga Heq dêne. Ya. Nika Alî Baba, o zaf çetin o. Yanî venga Heq de mesela mi pêro î dîyê, î pîrê wayîrê wayîrê xo. Êdî no qilawuzê xo bî. Eskera bî ha. Qilawuzê wayîr vatêne. Qilawuzê wayîr vatêne. O guvanê o ya wayîrê xo bî, eke vatêne ha wayîro, ha wayîro, o wayîrê de, o î tenge de nêverdêne. Î rê wayîr bî, î rê sitar bî. Talibêk zar jî bî kerdêne. Mesela o wextê ke venga Heq dêne, o cemaat nîya çutir ke daha nî gome de nîya zarî jî bî kenê. Ya. Hên jû şîvan kutêne ortê. Allah Allah vatêne, Allah Allah. Hên jî şîvan kutêne ewik. Talibû. Orada ewik, babay eftene tewt şîyêne. Yanî tewt şîyêne. Tabî o siro ke tewt şî, o zamanlar da yanî yemik aqilê mi birnenê, lewe de bî, o pîl ke lerzêne, tu kî lerzêne. Yanî to de îşte vatêne vaye cemî yo saneno ci. Yanî eke vatêne Xizir, sankî Xizir astor kay keno. Ama hên înanç bî. O ke kut teyt, hewnik dîyêne, hewnik. Nika cendek vatêne baba. Îşte o an de, o an de î vatêne. Heya. Yanî çi yeno ma sare veya hawo ke ma ra tarîya, hawo ke ma ra tarîya, î rê bîyêne eskera. Yanî wayîrê dî ew kerd eskera bî vatêne. Î vatêne nîya beno, nîya beno, nîya beno. Vatêne. Mesela nî vatêne î şey. O zaman ê o talib pêro pîr ra medet bekle keno, pêrê pîr ra yardim bekle. Her kes bi îtîqatê zerrê xo. Mesela ewk bî, Seyd Ahmedê Lelî vatêne, Çilxoroz ra. Çilxoroz ra nîyo ke? Şêx Ahmedê Lelî. Ya. Kuresiz bî. Yanî î werezaya xo, yanî lacê biray, Seyd Îbrahîmê Lelî. Ez resto waxtê dî. Resto waxtê dî. Hata görgü cemîyê xo de mi ard. Görgü cemî guret ard. Nika mubarek, diyelim ki cem gire dano. Niştene ro, niştene ro, nîya zu tamburo xo bî, mi coka mi ewro no ard, bağlama kes. Nîya zu tamburo xo guret. Mi ra vatêne hele Binalî, mi rê ayar ke. Mi ci rê ayar kerdêne. Efendim, bağlama ayar kerdêne. Dêrê na dest. Dêrê na dest. Hîn zaf fazla, diyelim ki maqam ra nêcintêne. Qeydelî nêcintêne ama sevda dî bambaşka bî. Sevda xo başka bî. Efendim, î ki nîya dêne bağlama rê veng dêne. Vatêne, ero bêrê venga Sultan Duzgin dîme. Ewre ma rê bêro barê comerdîye. De bê, de bê, qol qanadê mi de bê. De urze, de urze, umidê mi de urze. De way way, way way, de Duzgin tu ma verdana, umidîya kamî. De bê, de bê, umidê mi de bê. De urze, de urze, qol qanadê mi de urze. Zaf newe nêverdêne, wayîr îdare de nêverdêne. Wayîr restêne. Restêne. Heh, wayîr restêne. Hazir nazir bî. Tabî, tabî. Mesela. Mam, çîyê perskerî, na maa to kotî ra bîye? Maya mi, maya mi Çarekiz a. Çarekiz a. Talib a. Pîyê mi Bomosuruz o. Ya. Maya mi kî, îşte xalanê mi Başköy esta. Başköy, ya. O het der a, efendi. Maya mi uza ra ama ilk Van bava, na Davulcuları, heqa Davulcuları de kene qesey bike. Heqa Hasan Efendi, Başköy'de Hasan Efendi, he, Bava Borde, çaylı ki vat, ê de aqıllı zanî. Tabii, tabii. Aqıllı bîye ê de. Na bînî gazete ama. Tabii, tabii. Nika Boro Kokum vatêne. Ya. Boro Kokum. Ya. Şimdi Boro Kokum Kuresiz o, ama zaf vanî kerameta xo esta. Ya. Hîn ke o cao ke Boro Kokum, kalikê mi Seyîd Welî de, ewke, kewrayana xo esta. Kewrayê. Ya kewrayê. Nika Boro Kokum zaf kerametli bîyo. O zaman orada de Tirkî kî estî, yanî Sunnî kî. Tabii, tabii, estî. Çaylı da estî. Estî o bölgede, o cao ke Boro Kokum bîyo. Hawa ke ma esna, rozê, ewkî îşte Sunnî Boro Kokum yeno, qurbanê ra yenê çê Boro Kokim. Vanê ma xo rê talib ke. Meger Boro Kokim siro ke raye ra şîyo, îno dîyo ke ningê xo hard ra birîyê. Allah Allah. Yanî ningê xo hard ra birîyê, efendi, înê kerdê talib. Bîyê talib yanî, efendi. Boro Kokim zû kî zû ewkê xo daha esto. Zor Yoxorgol esto, tu bê şîya. Yoxorgol, nêşîyane baba, ha. Yoxorgol mekan, uza Başköylü Hasan Efendi yaz qis mendêne. Ez kî o zaman doman bîyo ama aqilê mi birnêne, mi şîyo uçka dî. Bi xo, çimkî xalika mi veyva dî ya. Xalika to veyva dî ya, Efendî ya. Veyva Hesen Efendî ya, ez kî zamayê xalika xo yo. Onun için ma öteden beri zûbîn nas keme. Ma şîm Hasan Efendi uza ser gol de nîya binê zu sale de cayê xo ra yaz qis uza mendêne. Vatêne ke naza Batin şehrî yo. Ya. Naza Batin şehrî yo vatêne. Ya. Yoxorgol de. Îşte, ewk, Boro Kokim rozê astora xo yena talab. Yanî qisraxa xo yena talab. Ya. Cêno sono Yoxorgol, cayê xo rind o. Ya. Nîya Yoxorgol astora xo uza ewk keno, hork keno. Bi xo kî uza nîseno ro, yanî nîya ewk keno, meredîno ra. Ya. Meredîno ra, şêr keno ke gol ra zu astor vecîya. Golla. Golla vecîya. Efendim, na qisraxe de çitleşmiş beno. Ya. Efendi, îra tepîya ewk keno, no astora xo cêno yeno. Cêno yeno. Cêno yeno. Tabi astora xo ra zu tay beno. Tay. Ama zaf rindek bîyo. Taya xo de dorma astor de efendim kay keno, sono nata bono ya da. Nafay Bor kokim vano, ya vano ez nî bêrî ancak uza ewkir zu tay daye bibo. Cêno sono. Cêno sono. Ancak uza hor keno, tabi o tay yawrîyo xo tay dorme ra kay keno, dorme maya xo de. Bu naza rakutayî yo, şêr keno ku anca ewk vecîya. Golla vecîyo. Golla vecîya ama nafa çiftleşmiş nêbeno. Î taya xo cêno sono. Beno binê gol. Beno gol de qayt beno. A, şey, Boro kokim urzeno ra kemer keno, mi to ra va ke bê ewkî bişî verasî. Ya. Here dînî yeno. Ya. Onun için yani î bumbarekuru kayê dînî zaf ê. Yani kayê dînî. Vergî kam bî? Vergî Baba Borî bî. Baba Borî, ya işte Baba Borî. Vay aşkar bî, Baba Borî vano. Baba Borî vergî xo estê, î nîya qijkekî sûrê, vergî sûr Borî estê. Vatêne ke suro ke Baba Bor şîyo heqîya xo şito, ame dorme. Ame dorme, yani o siro ke ew kerdo, ame dorme. Mezelê serî zu hefte înê nöbet gureta, nêşî. Baba înam kera, Bamasuru, çê Mustafa Ağca vanê vergî de bî înam ke. Vergî de bî, kerameta de vergî. Ya Seyîd Mustafa Ağca, Baba Mustafa Ağca, Bamasuru. Înû de Bamasuru zî nî ki. Tabii, tabii. Ya, şey, Ali Baba, nika na zaman de qeşe kerse, înam nêbeno. Ya. Ama ez nîrê, ez ke înû rê îman mekir, eke mez bizanî ki nî haya ke ew kenê pêro hîkaye, mi zî babayên nêkerdêne. Ez ke ero babayên kon, ez qanîyo ke Kureş kuto firine. Ez îman kon ke Mansur Cansız duvar yürütmüş kerdo. Çimkî talip boş değil talip. Mesela, î wayîrê xo yo sade Mansur bi Kureş ra nîyê. Evladanê dînû pêro kirametlî bîyê. Xora ke a kirametî mebîyêne, na rey hata na roze nîyamêne. Nîyamêne, doğru vana. Ha, mesela, vaze ke Baba Binalî, to de çi esto? Estağfurullah. Ha, tawa mevon, ama sevgî dîne esto. Yani, diyelim ki, vatêne, dilo, dilo, mi sevda, sevda pî kalikê ma. A sevda esta. Eke çinê bîyêne, mi na raye dima nîyamêne tax. Cayê xo, welatê xo ca nêverdêne, nîyamêne naza zu derga bekle nêkerdêne. Ama ez nîrê qanîyo ki amaya namîk mi dest de nêbî. Amaya namîk mi dest de nêbî. İşte, derler bizi bu sevdaya salan var. Ama hata kamci roce beme veyahut çiqa layîq me. Ewkê mi na dergah de Xorasan pîrî yo. Musayê Kazim evladî yo. Kureşik Musayê Kazim ra yeno. Ama na mekan Bektaşîyo dest de bî. Îra tepîya, efendim, 93 de naza viracîya. Ya ez siro ke amo naza, efendim, 2006, yani 2006. Kerda xo vîr ra, înî ki ma zonê xo. Halbuki zonê ma zonê Xizirî yo. Evet, doğru, doğru vana. Nika ez ke amo naza, Ali Baba, naza tabi Bektaşî dergahî yo. O zaman kes Mansur Kureyş ra tawa qesey nêkerd, nas nêkerdêne. Tabî, Heq ra sikir 17 serrî yo, 15, 16 serrî yo. Heq ra sikir îta Mansur qesey keno, Kureyş qesey keno. Ma ke ewladê dînîme, efendim, î ma rê wayîr vecîyê, ma mecbur mekerê. Ama Heq ra bi sikir, 16 serrî yo. Mansur vame, Kures vame, Awçan vame, Dewrêş vame. Ha. Vame, vame. İşte demek ki Haq nasip kerdo. Haq nasip kerdo, hata na roze ma ardo. Ama diyelim ki îtîqat çiqa amo, talib çiqa amo, veyahut cem gîre dame. Cem, o cem o. Ya Heq, yanî emegê ma zaya medero. Çiqa ki ma dest de mendo. Çiqa ki ma dest de mendo. Çiqa ki talib ra, efendim, çiqa reseme talib. Yanî çiqa îsat keme, çiqa ma raya rê wayîr vecîme. Toz rêça o nêerzeme. İşte, işte yanî hata ki roza ma bîye tamam, ma raya xo rê xizmete keme. Ama îra tepîya, îra tepîya Heq zano. Eyvallah. Heq zano. Baba, la ma ra jû nefes jûye vazî, çi vana, kam jûye vana? Valla se vacîme. Repertuarê to zaf hîra o, ti ra vazî. Gege vame işte. Dedim çağırdım gerçek erleri, pirim var neylerim dünya malını. Çünkü varacağım yerler karanlık. Ölüm var neylerim dünya malını. Ölüm var neylerim dünya malını. Keremler şahını gördüm batından, Zülfikar elinde, dündül altında. Erenler yanında, pirler katında. Meylim var neylerim dünya malını. Meylim var neylerim dünya malını. Erenler yanında, pirler katında. Meylim var neylerim dünya malını. Meylim var neylerim dünya malını. Gönlümü gönderdim o dini Hak'a. Gökten kısmet yağar kula ulaşan. Şah-ı Merdan ile Hacı Bektaş'a. Gönlüm var neylerim dünya malını. Gönlüm var neylerim dünya malını. Bir sultan abdalım, bir çare fakir. Din ile imanım Emo sultano xur, Muhammed Ali'nin alnında bakır. Nurun var neylerim dünya malını, pirim var neylerim dünya malını. Muhammed Ali'nin alnında bakır. Nurum var neylerim dünya malını, pirim var neylerim dünya malını. Eyvallah, pîro Heq razî bo, vano pîro Heq razî bo. Vano, esmer vano na ocağa Bamasur de Velî Dede, pîrê ma Velî, Baba Velî şî Heqîya o, ora ver Sakîne Ana uzka xizmete kerdêne, a şî Heqîya o. Ey îtka yad keme. Jû kî ti Çayirlîye de menda, na Pîr Dawud Sularî çê dînû nas kena, pîyê dînû nas kena. Aynı zamanda çikê ti? Zamayê min, zamayê min. Heqa dêne ma rê tenê qesey bike, baba. Dawud Sularî kî ewk o. Kuresiz o. Kuresiz o, Kuduz o. Kuduz o, xalka mi de, mêrdê xalka min o. Namo çik bî xalka to baba? Gülşah Ana. Gülşah Ana. Gülşah Ana, çêna Seyîd Velî ya. Ya. Nika Dawud Sularî domanena, ma ke doman bîm o zaman, işte bağlama, deyişî, efendime söyleyeyim. Tabi babawu cinitêne, şelpe diyelim ki, şelpe. İşte bağlamê xo, nîya qijkek, cura vatêne, tambur vatêne. Ama Dawud Sularî de, yani wextê Dawud Sularî de ki işte, o dönem î daha hem aşiq bî hem ozan bî. Î o zaman nî bağlamay guret, nîya. Ya. Yani bağlama xo, ya, efendi, daha ferqlî. Vengê xo, seda xo, sevda xo, hem deyîşê xo hem tirkîyê xo. Yani Dawud Sularî tirkîyê xo. Ma pêro înî ezberlemiş kerdêne. Mesela Dawud Sularî çiqa tirkîyê xo bî, pêro mi zanitêne. Ama nika ki hata ki ma îta nêgureto, yazmış nêkerdo, kon xo vîr ra. Halbuki o dönem î pêro vatêne. Dawud Sularî. Çünkü zaf fetelîyo. Astora o bîya, name astora. O son zaman. Ya. O son zaman. Mesela Dawud Sularî ez 69-70 ortaokul de çê dî de wanon. Çayirlîye de. Ortaokul Çayirlîye de, ya. Çayirlîye der o. Ya. Bozaxa de, dewe de ortaokul çin o. Ya. Uska lê o xalka xo der o, o kî ama. Ya. O kî ama, o waxt anîya zimistanî na çax o. Ya düşün ki, yani, zu zimistan Dawud Sularî ile beraber aynı konak der, aynı oda der. Evet, ya. Eke bîyêne son, ya, amêne. O zaman Mose vatêne, Mose. Mose, name şahidê verên Mose vanê, ya. Mose zî pêro sunnî yê. Ya. Ya ama pêro ke amêne lew nan dî dest anê, ewk niştêne ro. Edeb erkan niştêne ro. Î qesey kerdêne. Hem muhabbetê xo, hem sohbetê xo, hem bağlamê xo, hem vatena xo. Yani, zaf zaman, zaf zaman çîyo ke rey vatêne, reyna nêvatêne. Yani irticaen vatêne. Ya, ya elbet, elbet, elbet. Aqil vatêne. Ez çutir kayta, şêrkon da yazmış kerdo, işte kafiye xo esta, sözê xo pêro rindekî naza. A, î rindekî xo pêro zerre de bî. Ama vatêne. Maşallah. Ya vatêne. O dönemde işte, şeyde Erzurum'da aşıklar, Aşık Reyhanî. Ya. Î amêne lewê dî, amêne, tabi muhabbet kerdêne, sohbet kerdêne, atışma vatêne karşılıklı. Nika, înî îk vanê, Davut Baba îk vano, ama î binê qesanê Davut Baba ra nêvecîyêne. Seke nêvecîyêne, heman amêne ewk, amêne lewnêne dest ra. Ya. Tabi, yani, tabi, tabi, yani pêro î saygı de qusur nêkerdêne. Onun için Davut Baba, her yönüyle, yani mükemmel, zu aşık bî. Van baba astora dey bîye name o. Astora xo. Zaf fetelîyo. Şu hetê Tercanî, Xinis, Nozo, Aşkala zaf fetelîyo. Ya ama İstanbul da. Tabii, tabii ya. O astora xo Leyla bîye. Leyla, namo Leyla bîye. Astora îk nas kon, îk nas kon. Astora xo Leyla bîye. Şimdi tabii Davut Suları İstanbul de, İstanbul de, yani hao ke, waxto ke mi dî îra ravê, 15, 16 ser İstanbul Radyosu. Ya. Ewk de, Taksim'de, ya, Harbiye'de. Elmadağ'da ya. İstanbul Radyosu de orada ewk kerdo, orada sanatçı bîyo, yani eğitici sanatçı, îta zaf mendo. Daha sonra sarî ama, sarî ama mekanê xo tekrar. Uçka mend, efendi, konserler düzenlemiş kerdik, konser. Yani afiş ewk kerdêne. Çêna xo Edîba bî, ma pîya wendêne, Edîbe ra pîya. Ha, Sivas de înam ke. Heya, heya. Na 1993 de Sivas de ke 33 tenî ke amê kiştene, çêna Davut Sularî uçka şîye, heya, uçka vêsnê ya. Ma pîya wendêne, pîya şîyêne mekteb, amêne. İşte o dönem konser monser kerd. Daha sonra işte astora xo Leyla guretî. Kismetê xo vurna, işte bildiğin nîya aşıklık. Bak, madem ki ez aşık o, ez gerek bifetelî. Ya. Yani welat be welat, dewe be dewe, her taraf aye ra pîya ewk kerdêne. Zuraya nîya astora xo hork kerdêne da ewk de. Tabi siro ke dewe ra sono ama kamcî dewe yena ver. Siqa mesafe esto nêzano. Vatêne zaman zaman mendêne tarî. Mendêne tarî, xo rê işte ewkê xo esto, sakoyê xo esto, mi guretêne. Nîya verê Leyla de, astore de. Vana astora ninga xo yo zu estê nata, zu estê nata, ez so dustaq bi ser tikmis bena. Hîn sira has kerdêne. Efendim, o şekilde nîya fetelîya. Mesela tabi aşıklık dediğin bir bab-ı haktır, onda birkaç türlü hüner olmalı. Yo hunerli bî. Yani. Baba, ma çîyêk vajî. Çünkü o hetê Çayirliye de na dewanê Bayburt de Binali Salman asto. Mey zaf rind. Zurna. Zurna, mey zaf. O kî yani Alevî yo, ra Heq ra o ama zaf yani pîrê mey zaf rindek cinto. Heq verîsî yo. Binali Salman o dönemde memlekette en iyi çalgıcı o bî. Zaf millet yetiştirmiş kerd, iyi çalgıcı. Daha sonra o kî ama İstanbul, Ankara, İstanbul'da radyo evi de uzun zaman zurna. Efendim, vatêne işte vergî Heqî yo. Ya, zaten vergî. Vergî Heqî yo. Yani herkesi bağlama zineno ama tayê mordem vergî Heqî yo. Mesela Davut Sularî vatêne ki ben badeli aşığım. Badeli. Badeli aşık. Yani ona şeyde bir aşıklık, aşkı badesi sunmuşlar. Badeli aşığım diyordu. Tabi onlar ewkê xo de, zamanê xo de zaf ewk kerdêne. Zaf hunermend rind bî. Herkes nas kerdo. Ya helbet, helbet mesela qeşekerdena xo, ögüdê xo, nasîhatê xo, deyîşê xo, mesela raya ma pêro nî deyîşû ra yena be hurêndî efendim. Baba, programa qedîya. Senin men. Jû programo bîn de bêrme têlewe, weşîye de bimanme, haşîye de bimanme. İnşallah, inşallah. Meymanê ma, pîrê mi baba bî, baba Binalî bî. Baba, ti qesanê xo yê peyêno vaze, jû ma rê jûye bicine, programa qedîya. Qesanê xo yê peyêno vaze. Ma se bikeme, hao ke ma dinlemis kerdo, hao ke ma izlemis kenê, ma xo rê Ali Baba rê dertleşmiş bîme. Ma pî kalikanê xo ra çi dîyo, çi esno, zerrê ma de uyo ki a raye biramîme. Hata kot ki gucê ma şî cî, a raye ewk keme, Heq zaye mebero. Allah Allah. Efendim, na dergah de 16 serrî yo. Ez no halê xo ra, ano bağlamê xo ra cinon. Efendi, Mansur rê, Kureyş rê, Duzgin rê, înû an. Ewk. Eyvallah. Îno qeçekun, î ma na dergah de mahcup mekerê. Allah Allah baba. Evvel bu dergahta kısmet alır da var, almaz da var. Evvel bu dergahta kısmet alır da var, almaz da var. Tarikata kadem basıp gelir de var, gelmez de var. Tarikata kadem basıp gelir de var, gelmez de var. Bazını almış destine, hizmet ederdi dostuna. Bazını almış destine, hizmet ederdi dostuna. Hak ile ikrar üstüne durur da var, durmaz da var. Hak ile ikrar üstüne durur da var, durmaz da var. Olayım dersen Hızır, irfan defterine yazır. Olayım dersen Hızır, irfan defterine yazır. Hak her yerde hazır nazır, görür de var, görmez de var. Hak her yerde hazır nazır, görür de var, görmez de var. İçin bizim dolumuzdan, çıkman sakın yolumuzdan. İçin bizim dolumuzdan, çıkman sakın yolumuzdan. Pir Sultanım halimizden bilir de var, bilmez de var. Pir Sultanım halimizden bilir de var, bilmez de var. Qeter qeterlen.